Bonjour, cher public du TNM. On s'en rend bien compte, le théâtre n'est pas un art numérique. Ces capsules sont là quand même pour garder contact avec vous. Ce soir, je me paye la traite, je vais vous lire un extrait de Phèdre de Racine. Ça va peut-être vous amuser de voir à quoi ça peut ressembler une première lecture d'un texte qui n'a pas été encore répété, pas encore mis en scène, qui est lu sans que la personne à qui Phèdre s'adresse, donc Hippolyte, ne soit là même. Et cette absence de l'interlocuteur fait que on ne peut pas le jouer convenablement puisqu'il manque les temps, il manque tous les silences qu'il faut aménager quand on joue avec quelqu'un et l'écoute qu'on a de ce que l'autre nous dit et aussi tout le jeu du décalage entre ce que le personnage pense et ce qu'il dit et ce qu'il ressent. C'est ces deux décalages-là qui sont intéressants à jouer sur scène, donc qui ne sont pas là en ce moment. Je vais vous donner du contexte. Alors, Phèdre, c'est la veuve de Thésée qu'elle croit mort à tort. Il n'est pas mort. Et elle a un entretien avec Hippolyte, qui est un fils de Thésée, mais né d'une autre mère, d'une Amazone. Et étant donné qu'on croit que Thésée est mort, dans l'ordre de succession, c'est peut-être Hippolyte qui va devenir le roi. Et dans cette scène-là, Phèdre vient plaider euh, auprès d'Hippolyte pour qu'il la protège, ainsi que son fils, qui est d'un autre père aussi. Donc, au départ, elle veut le rencontrer pour lui demander sa protection, mais en cours de route, elle perd la raison et elle lui déclare un amour inavouable. Donc, pas tout à fait incestueux, mais impraticable, disons, et honteux. On ne voit point deux fois le rivage des morts, Seigneur. Puisque Thésée a vu les sombres bords, en vain vous espérez qu'un dieu vous le renvoie. Et l'avare Achéron ne lâche point sa proie. Que dis-je? Il n'est point mort puisqu'il respire en vous. Toujours devant mes yeux, je crois voir mon époux. Je le vois, je lui parle et mon cœur. Je m'égare, Seigneur. Ma folle ardeur, malgré moi, se déclare. Oui, prince. Je languis, je brûle pour Thésée, je l'aime. Non point tel que l'ont vu les enfers. Volage adorateur de mille objets divers, qui va du dieu des morts déshonorer la couche. Mes fidèles, mes fiers, et même un peu farouche, charmant, jeune, traînant tous les cœurs après soi, tel qu'on dépanne nos dieux, ou tel que je vous vois. Il avait votre port, vos yeux, votre langage. Cette noble pudeur colorait son visage lorsque de notre crête il traversa les flots. Digne héros des vœux des filles de Minos. Que faisiez-vous alors? Pourquoi, sans Hippolyte, des héros de la Grèce sembla-t-il l'élite? Pourquoi? Trop jeune encore? Ne pûtes-vous alors entrer dans le vaisseau qui le mit sur nos bords? Par vous aurait péri le monstre de la Crète, malgré tous les détours de sa vaste retraite. Pour en développer l'embarras incertain, ma sœur, du fil fatal, eût armé votre main. Mais non. Dans ce dessein, je l'aurais devancé. L'amour m'en eût d'abord inspiré la pensée. C'est moi, prince, c'est moi, dont l'utile secours vous eût du labyrinthe enseigné les détours. Que de soin me coûtait cette tête charmante. Un fil ne point assez rassurer votre amante. Compagne du péril qu'il vous fallait chercher, moi-même devant vous j'aurais voulu marcher, et Phèdre, au labyrinthe avec vous descendu, se serait avec vous retrouvé ou perdu. Ah, cruel! Tu m'as trop entendu. Je t'en ai dit assez pour te tirer d'erreur. Eh bien, connais donc Phèdre et toute sa fureur.
j'aime. Ne pense pas qu'au moment que je t'aime, innocente à mes yeux, je m'approuve moi-même. Ni que du fol amour qui trouble ma raison, ma lâche complaisance et nourrit le poison. Objet infortuné des vengeances célestes, je m'abhorre encore plus que tu ne me détestes. Les dieux m'en sont témoins. Ces dieux qui se sont fait une gloire cruelle de séduire le cœur d'une faible mortelle. Toi-même en ton esprit, rappelle le passé. C'est peu de t'avoir fui, cruel. Je t'ai chassé. J'ai voulu te paraître odieuse, inhumaine. Pour mieux te résister, j'ai recherché ta haine. De quoi m'ont profité ces inutiles soins? Tu me haïssais plus. Je ne t'aimais pas moins. Tes malheurs te prêtaient encore de nouveaux charmes. J'ai langui, j'ai séché, dans les feux, dans les larmes. Il suffit de tes yeux pour t'en persuader. Si tes yeux, un moment, pouvaient me regarder, que dis-je? Cet aveu que je te viens de faire, cet aveu si honteux, le crois-tu volontaire? Tremblante pour un fils que je n'osais trahir, je te venais prier de ne le point haïr. Faible projet d'un cœur trop plein de ce qu'il aime, hélas, je n'ai pu te parler que de toi-même. Venge-toi, punis-moi de n'odieux amours. Digne fils de héros qui t'a donné le jour, délivre l'univers d'un monstre qui t'irrite. La veuve de Thésée, ose aimer Hippolyte. Crois-moi, ce monstre affreux ne doit pas t'échapper. Voilà mon cœur. C'est là que ta main doit frapper. Ou si tu le crois, indigne de tes coups. Si ta haine m'envie un supplice si doux. Ou si, d'un sang trop vil, ta main serait trompée. Au défaut de ton bras, prête-moi ton épée, donne!